To było pole bitwy, czy też miejsce kaźni. Wśród brzeziny w mgle porannej nie widać wyraźnie. Rozrzucone, podeptane, powgniatane w ziemię leżą rzeczy zapomniane, niczym winy brzemię. Czy to twarze zastygnięte w kształt pośmiertnej maski, czy to dłonie wykręcone, czekające łaski. W mgle spowitej pozostają oczy i umysły. Słowa, które tutaj padną, mają mamić zmysły. Czy to łomem wyłamane okno, czy gałęzią, czy to szczątki przysypane świeżej ziemi piędzią. Chociaż mgła się już rozwiała, dalej ziemię skrywa. W mgły tumanie niewidoczna prawdy perspektywa. Chodźmy tam, gdzie palą się światła, tylko to pozostało w tej chwili. Choć milczenie to sprawa niełatwa, to pomilczmy wbrew sobie bezsilni. To milczenie to więcej niż wrzawa, to modlitwa i pożegnanie. Chodźmy tam, gdzie światła jak lawa ogarniają ulicy przesłanie. Z tej modlitwy, z tych świateł, z milczenia stanie pomnik pamięci i wiary. Żadne słowa nie mają znaczenia, kiedyś zbrodnia doczeka się kary. Teraz milczmy, milczmy, tak trzeba. W braku słów jest więcej niż w wrzasku. Palmy światła od ziemi do nieba i czekajmy bliskiego już brzasku.